Bref, lafami, sinon, enn ti reminder, pa bliye le 29 septam, lor Stad Rose-Hill, pou Per Grégoire, konser avek nou, ena mwa, Yamsley, Karel Omer, Jason Nezil, plin artis ankor, e alors, vinn kouma to ete. Yeah, man.